Sulisartut 6000-it akissarsiamik iluarsiivigineqarnissartik utaqqikatappaat. Aasarli isumaqatigiissutaasut suli allaffissornikkut suliarineqarput. Tassa assut pakatsinalaarpoq taannertaa imaat isumaqarlunga isumagineqarsimassagaluaraat utaqqikatannarsipput kiisa. Inuugujoq pingasunngornermi oktobarip 29-ani nutaarsiassiinissarput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Sulinermik inuutissarsiuteqartut 6000-it missaanniittut akissarsiat pillugit isumaqatigiissut nutaaq ukioq manna aprilip aallaqqaataaniit atuuterneqalertussaq tunngavigalugu akissarsiat iluarsiivigalugit qaffanneqartussaagaluarput. Allaffissornikkulli suliassat suli naammassinngimmata tamanna pisinnaanngilaq. Namminersorlutik Oqartussat SIK-llu tunngaviusumik isumaqatigiissutaat aasarli isumaqatigiissutigineqaraluarpoq. Sulili allaffissornikkut naammassivinneqanngimmat immikkuugaluttullu amigaataammata sulisartut akissaatitigut aaqqiivigineqarnissaagaluit suli aningaasatigut kinguneqartinneqanngillat. Akissarsianillu aaqqiivigineqarnissamik utaqqisut amerlaqaat. Suliamik ilinniagaallit ilinniagaqanngitsullu qaammamusiallit aamma akunnermusiallit pineqarlutik. Soorlu allaffimmiut, nunaqarfinni peqqinnissaqarfinni sulisut, portørit, peqqinnissamut siunnersortit, nutserisut, ajoqit, pattattullu tassa organistit. Akissarsiat pillugit suli naammassineqarnissaat atsioqatigiinnissarlu utaqqineqarpoq. Neriuutigaarput sapaatip akunnera tulliani isumaqatigiissut ataasiakkaat atsiorsinnaassallugit. Tassami apeqqutaalluinnarpoq maannakkut utertinneqartut qanoq isikkoqarnersut, qulakkeeqqaartussaavarput ilanngunneqartussat tamarmik ilanngunneqarsimanersut. Isumaqatigiissut ataasiakkaat taakkua maannakkut misissoqqissaalerpugut, soorlu oqartunga ippassaaninnguaq aatsaat pisortaninngaanniit uagutsinnut utertinneqarput, taavalu soorunami uagut periarfissaqassaagut ataasiakkaat tamaasa aamma misissoqqissaassallugit. Akissarsiallu aaqqiivigineqarnissaannut utaqqikatattut ilagaat Nuummi ikuallaavimmi sulisut. Juullinnginneranilu aningaasarsiat aaqqiivigineqarnissaat neriuutigaat. Ikuallaavimmi sulisut akissarsiat aaqqiivigineqarnissaat utaqqikatalluinnarpaat, utaqqikatattullu ilagaat Ove Lyberth. Tassa assut pakatsinalaarpoq taannertaa imaat isumaqarlunga isumagineqarsimassagaluaraat utaqqikatannarsipput kiisa. Ikuallaavimmi sulisut 15-iusut akornanni 13-it SIK isumaqatigiissutaa malillugu Kommuneqarfik Sermersuumiit akissarsiaqartinneqarput. Nalunngilaraalu amerlasuut erinittannermik aamma oqartartut qaqugu taakkua kingumortumik qaffaatissiassat tigussanerlugit. Isumaqatigiissutit nutaat atsiorneqarpata aprilimiit atuutilersumik qaffaatissiassat tunniunneqarsinnaalissapput. Aningaasallu sulisartunit atorfissaqartinneqarput. Qularnanngilaq amerlanerpassuit neriuutigissagaat nalliuttut nallerpallaartinnagit akilerneqarnissaat. SIK-llu siulittaasuata ilaasortami utaqqikatannerat paasilluarsinnaavaa. Utaqqikatannera paasisinnaaviuk? Ilaanarujorujussuaq paasikutsukutsoorsinnaavakka utaqqikatannerat. Kisianni tassa sukkanerusinnaanngilagut. Juullertinnagulu isumaqatigiissutit atsiorneqarlutik atuutilersinneqareersimanissaat SIK siulittaasuata neriuutigaa. Taava naammassigutsigit isumaqatigiissut ataasiakkaat atsiorutsigit taava pisortanut utertinneqassapput. Taava aningaasarsialeriffik, maani Namminersorlutik Oqartussat aningaasarsialeriffiat apeqqutaavoq qanoq sukkatigisumik taava kingumortumik regulerisinnaanersoq. Neriulluartoqarporlu. Assut juullikkunni assorsuaq iluaqutaassapput, taavalu nerisassat tamakkua akiilloqarfakkaluttuinnartut eqqarsaatigissaannik assut iluaqutaasorujussuussapput. Angerlarsimaffeqanngitsut ikilisinneqassappata inuttut atugarisat pitsaanerulersinneqarnissaat avaqqunneqarsinnaanngitsoq angerlarsimaffeqanngitsoq Inatsisartunut qinigassanngortittoq Hans Peter Ananiassen isumaqarpoq. Qinigassanngortittut allat assiginagit namminerisaminik angerlarsimaffeqanngilaq. Hallo. Soorunami aamma angerlarsimaffeqanngitsunik ilaqartariaqarmat soorunami sassarsinnaasut misigisimagama taava qineqqusaarniarluni nalunaarsimavunga. Hans Peter Ananiassen 2009-mi angerlarsimaffeeruppoq maannalu kialaarfimmi unnuisarluni. Angerlarsimaffeqanngitsut 500 missaanniittut ilagaat aamma 73-inik ukiulik Louis Hansen ippassaq Qanoruumi saqqummersoq. Ajoraluarpoq sumiiffeqarnani. Louis Hansenip namminerlumi inuuniarnikkut atukkatik pitsanngorsarniarlugit sassarpoq. Tassa angerlarsimaffeqanngitsuunera nunatsinni ullumikkut annertusiineq annikillisarnissaa suleqataaffigerusukkakku. Tassa marsimi unnuakkut sarisaartuaannalerpunga. Kissassimarniarsaralunga. Inuiaqatigiinni nipaallutik inooqataasut inuuniarnermikkut atugaat aallarniutiginiarpai. Inuit atugarisaat siullermik nakussarsartariaqarpoq. Aammali inatsisinik tulluarsaanissaq avaqqunneqarsinnaanngissoraa. Inatsisiit atuut aallaavigalugit tassuunatsigut angerlarsimaffeqanngitsuunermut akiuiniarsinnaanermut Inatsisartut aqqutigalugu suliniuteqarsinnaavoq. Angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat sammiinnarallassavagut. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfimmik atuinerminni akiliisalernissaannik siunnersuut kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut ippassaq itigartippaat. Sipaarniutissatut siunnersuutini isumaginninnermut, suliffeqarnermut, inuutissarsiornermullu ingerlatsiviup siunnersuutigigaluarpaa unnuisarfimmik atuineq akissaatikinnerusunut ullormut 20 kroninik, akissaqarnerusunullu ullormut 50 kroninik akeqalissasoq. Tamannali ippassaq ataatsimiinnermi Inuit Ataqatigiinnit Demokraatinillu katillutik katillugit quliusunit itigartitsissutigineqarpoq. Taamaakkaluartorli misissugassanngortinneqarluni. Isumaqaratta massakkut piffissaanngitsoq tassuuna sipaarsalluta, allaffissornikkullu akeqarsinnaanera taanna eqqarsaatiniikkami, taavalu misissugassatut ingerlateqqillutigu qulakkeerluaqqaarniarlutigu ajunnginnersoq tassuuna sipaarnissaq. Unnuisarfimmik akeqalersitsineq ukiumut 300.000 koruuninik isertitaqaataasussaatut naatsorsorneqartoq Siumup Atassutillu kommunimi ilaasortaatitaanit quliusunit akuerineqaraluarpoq. Tasersuarmi ullumi ima pisoqarpoq. Aatsaat sikunialersumi pinnguarneq ulorianarluinnarmat Qaqortumi politiit Tasersuarmi angalaaqusinngillat. Siku suli issutseqqajanngimmat ilaalu suli sikuneqanngimmat innuttaasut qinnuigissavagut sikukkut angalaniaqqunagit. Angajoqqaat qinnuigaagut tamanna pillugu meeqqatik oqaaqqissaasagaat Qaqortumi politiit taamak mianersoqqusipput. Neqi A/S savanik toqoraaqqammerpoq. Savaaqqat toqorarneqartut siornarnit ikinnerupput. Ukiup siuliani neriniarfilunnera savaateqarfiillu pingasunik ikilinerat tamatumunnga peqqutaasoq Qassiarsummi savaatilik oqarpoq. Qassiarsummi savaatillip Frederik Frederiksenip savaaqqat tunisai siornamut sanilliullugit aamma ikinnerupput. Maannakkut 1000 sinneqalaarpoq tunisagut. Siorna tassa 1100 sinneqarpoq, 1130 tungaatilaarlugu. Narsami Neqi A/S-imi savanik toqoraaneq naammassineqaqqammerpoq. Savaaqqat toqorarneqartut siornamut sanilliullugit 265-inik ikinnerullutik 20.340 toqorarneqarput. Tassa apeqqutaaginnartarpoq savaatittut qanoq paarinerat aammalu qanoq nerisinneri ukiakkut. Taakkua immaqa sunniuteqarnerpaasarput. Kisianni aamma maluginiartarparput aasap pitsaanngikkaangat aamma ukiup tulliani sunniuteqariataarsinnaasarpoq. Savaateqarfiit aamma ukiuni kingullerni ikiliartuinnarlutik maanna 40-upput. Savaateqarfiit pingasut savaataarupput. Ukiut manna siorna tassa sisamanut ukiut tulliani ikileriarnerat taanna sunniuteqalaarumaarpoq aamma savaaqqat. Savaaqalli toqorarneqartartut ukiuni kingullerni ikiliartuinnaraluartut ukiut qulit qaangiuppata 10.000-inik amerlanerulernissaat nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiinni anguniarneqarpoq. Tamannalu iluatsissanersoq maanna akiuminaatinneqarpoq. Asikiaq, taannartaa tassa anguniagaavoq, kisianni maannakkut aamma savaatillit ikileriarput. Taakkua taarserneqarsinnaassappata aammalu savaateqarfinni ilersinneqarsinnaasunik ilersitseqassappata. Taanna qanillatserneqarsinnaavoq, kisianni aamma savaatigisagut agguaqatigiissillugu piaqqisarnera qaffaallatsittuullugit tamatta. Savallu kiilumut akia aamma apeqqutaatinneqarpoq. Savap neqaa kiilumut akisunerulissagaluarpat savaatiliuneq kajuminnarnerulissasoq savaatillip qularutiginngilaa. Tassa akia peqqutaaginnarpoq savaateqarfinni qanoq ingerlanersoq. Taakku pitsanngorpata aamma pitsanngoriaammissaqarsinnaavoq. Savaaqqat toqorarneqartut ikilerialaaraluartut savat toqorarneqartut ukiup siulianut sanilliullugit 740-nik amerlanerullutik ukioq manna 2260 toqorarneqarput. Atuagaq asanninnersaarut Homo sapiens. Ilaatigut arnaqatiminnut anguteqatiminnulluunniit atoqateqartartuunermik samminnittoq Atuakkiorngaartup inuusuttup saqqummersippaa. Atuakkiorngaartoq Niviaq Korneliussen naapipparput. Ukioq manna qaammatit sisamat suliareerlugulu. Naqitserneqareerluni kiisami siammartertariaannanngorpoq. Ja. Ej, jeg synes, de dufter så godt. Niviaq Korneliussenip 24-innarnik ukiullip takisuuliaralugu atuakkioqqaataa inuusuttut attaveqariaassat atorlugu aamma imaqartoq aqagu saqqummissaaq. Saara, taamaaqinnavianngilanga. Maqaasivakkimmi arnaatsigakkit attorusuttaraluarpakkit. Inuusuttut atugaat ullutsinni pisimasuutigineqartut Niviaq Korneliussenip atuakkiarai. Taava taanna eqqarsaatillugu uannullu tunngatinnerulerlugu una suiaaqatiminnik aappaqartartut pillugit allannikuuvunga. Atuakkiap allaaqutigaa inuusuttut attaveqatigiittarnerat ilaarlugu aamma atuakkiagami. Facebooki aamma ilannguppara. Taavalu iPhoneminngaanniit SMS-it assilisaqattaariarlugit atuakkamik ilanngullugit. Taava ukua inuit assigiinngitsut allaqatigiinnerat takuneqarsinnaalluni. Ullutsinni tassa tamakkua ulluinnarni atortakkagut ilanngutinniarsarivakka. Taava uunga ilisinnaanngorput. Atuakkap taaguutaata imarissaa aamma ersersinniarpaa. Homo sapiens inuinnaq tassami inuinnaanera uku suiaaqatiminnik aappaqartartut inuinnaanera aamma ersersinniarlugu. Kisianni Homo sapiens pikkunaagikkujullugu Homo sapien kingunera una arnarpaluttunngortillugu franskisut ila arnarpalukkamik taanna. Taava taamani aalajangerpunga. Niviaq Korneliussen 2012-imi inuusuttut atuakkialerutut unammisinneqarneranni allattami oqaluttualiamik naatsumik saqqummersitseqataavoq. Niviaq Korneliussen Nanortalimmiu maanna Danmarkimi universitetimi tarnip pisusaanik ilisimasalittut ilinniartoq. Maanna aamma atuakkiortutut imminut taasinnaalerpoq. Piffissaq sukkanikooqaaq aamma suliaq ima qanoruna. Sakkortunikooqaaq, ulapinnarnikooqaaq kisianni nuanneqaaq. Paasiniartariaqassavat. Aappi, asavakkit. Niviaq Korneliussenip atuakkiaani suleqateqarluni qallunaatuunngortippaa. Atuagaqarlu persuarsiorpalaartumik aqagu Katuami saqqummersinneqassaaq. Nalunaaqutaq 22.10 quleqaangerlugit tanneq marluk nuannersumik aasiit aliikkusersorneqassaagut, piggappaat Hans Hugo Noasen pulaarteqarluni aliikkusersuissaaq. Uagut aamma aqagu kingumut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.